thì sponsorរបស់យើងបាទមានដូចជា Vital មានដូចជា Energy Drink Eastwood ហើយយើងក៏មាន Star Park ផងដែរបាទហើយ activity fun activity នីមួយៗដែលបងអាចចូលរួមកម្សាន្តបានហើយជាពិសេសនៅក្នុង store របស់ Home Auto ក៏មានដាក់គ្រប់ប្រភេទតែម្ដងជា Smart Watch មិនថាជាប្រភេទ Sport ឬក៏ជា Smart Watch បាទបែប Luxury ក៏យើងមានដូចគ្នាដែរជាបង មានណាខ្លះដាក់ម៉ោងរោតាំងពីម៉ោង 2 ព្រឹកមានម្នាក់បាទនៅហួយគេនៅឡើយនេះតែមុនហ្នឹងស្អីមកវ៉ាស់មិនស្វាងយើងមកបាទអញ្ចឹងសូមម្ដងទៀតបង Today we're gonna launch our Huawei Watch GT2 Runner, a smart 8 9 10បាទរោ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161
Media as a famous electronic company in Cambodia. Also, Eastern Rock, the most famous energy drinks in Cambodia. Vito, the premier water in Cambodia. Meet Doctor as our medical support. Of course, today we also have Asian Top as our media support. Finally, we also have Yako Technology to and the most Cambodia. So today, please enjoy. The world can fade, the lights can bend. Are you still every glow? នៅក្នុងថ្ងៃបាទកម្មវិធីបាទរដ្ឋបណ្ណាងបាននេះផ្ទាល់ Terima kasih.